Show TV'nin yeni dizisi Veliaht'ın oyuncusu Akın Akınözü'ne sette doğum günü sürprizi yapıldı. Hoş geldin Veliaht, söyle Veliaht. Hoş geldin Veliaht. Nasıl diliyorum, bunu diliyorum. İyi ki varsınız. Akın Akınözü bu güzel sürpriz için teşekkür edip doğum günü pastasını böyle üfledi. Sizin birlikte olduğum için çok mutluyum. İyi ki varsınız. Böyle özel anlam yüklediğim bir proje zaten. Burada bu doğum günümde de sizlerle birlikte hani 35. yaşıma giriyor olmak vallahi beni çok onur etti. İyi ki varsınız tekrardan. Yolun yarısı demiyoruz abi. 3'te 1 diyelim. Öyle de üzülelim.